þetta ekki Tóti? Steppi hérna á Rólasvík? Skúlafræðing? Nei, nú ekki hérna. Svo mikilvægt öll að halda fokkinn andlit. Öskar bara tvö orð. Ég þú, við hættum að brota bein. Þá var að beinum brota rauninu. Það er bara hennar. Brúna djöfull. Hvað segir þú smá samstarfið? Skipta Reykjavík upp í tvö hverfi. Þau sjá svo að koma namminu, þú veist, í hinn hverfi. Þú búin að gleyma það, vinur? Sætti eftir, þú getur komið að þessu spjallin á okkur? Við veitum að Bruno er aða maðurinn hjá okkur. Skilorðið er langur fangelsistómur. Ég veit ekki alveg hvað er í gangi hérna. Bruno er að leiðinu í bíla mér. Svona það verið rottum sem fylgja henni sem aldrei gleyma því. Jövetet!